teman-teman, ketemu lagi dengan aku Rina Octavia. Oke teman-teman, jadi hari ini aku mau masak-masak karena udah lama ya nggak buat video masak-masak. Kayak yang pertama, hari ini aku mau goreng indomie. Ini mie-nya udah kita rebus, sekarang mau aku tiriskan teman-teman supaya mie-nya nggak kembang. Karena udah lama ya nggak pernah masak, jadi rindu juga membuat video masak. Oke, lanjut kita tumis dulu bumbunya teman-teman. Ini ada cabai rawit, bawang merah, bawang putih. Cabai rawitnya nggak aku kasih banyak teman-teman, soalnya anak aku nggak mampu pedas, jadi ini cukup pakai 3 cabai rawit aja. Oke, lanjut. Setelah bawangnya wangi, selanjutnya ini aku tambahkan 1 butir telur supaya tetap ada vitaminnya teman-teman. Kita aduk-aduk sampai telurnya matang. Oke, setelah telurnya matang dan merata ke bumbunya teman-teman, selanjutnya kita tambahkan sedikit kacang panjang. Ini kacang panjangnya aku potong kecil-kecil, jadi mie-nya tetap ada sayur teman-teman, dan pastinya cantik ya karena ada warna hijau begitu. Oke, ini kita aduk-aduk dulu sampai sayurnya matang. Ini enggak terlalu lama ya teman-teman kita numisnya, karena kalau kacangnya terlalu masak menurut aku nggak enak ya, jadi kita masak kacangnya setengah matang aja kayak gini teman-teman. Oke, lanjut nih aku tambahkan indomie. Aku kasih 4 bungkus tadi teman-teman, aku masak dulu hari ini. Ini mie-nya udah agak menggumpal karena udah terlalu lama dikeringkan, cuma nggak apa-apa, masih bisa kita pisahin ya teman-teman. Nah kayak gini. Lanjut kita aduk-aduk dulu sampai mie nya tercampur rata teman-teman dengan sayurnya. Nah kayak gini. Oke teman-teman, sekarang kita aduk-aduk lagi. Selanjutnya ini aku tambahkan dulu perminyakannya sama sambalnya teman-teman, takutnya mie aku tuh kering nanti malah gosong ya teman-teman. Ini kita masukkan dulu, ada kecap, ada saus, sama ada minyaknya teman-teman. Oke, lanjut kita aduk-aduk dulu sampai merata ya teman-teman ke indomie dan sayurnya. Takutnya kalau nggak diaduk dulu nanti mie nya bisa menggumpal teman-teman, alias bumbunya juga nggak merata ya. Oke, setelah kita aduk rata lagi teman-teman kayak gini, dipastiin benar-benar bumbunya alias minyaknya harus benar-benar merata ya ke mie sama sayurnya. Oke, lanjut ini aku tambahkan lagi bumbunya teman-teman. Ini bumbunya aku pakai semua, takutnya karena ditambahkan kacang terlalu banyak dia tawar ya teman-teman. Biasanya kalau nggak ditambahin sayur malah keasinan, jadi karena ini banyak sayur udah kita kasihin semua ya teman-teman bumbunya. Oke, setelah dimasukin semua perbumbuan kita aduk-aduk lagi teman-teman, pokoknya harus sampai rata, harus benar-benar pas juga rasanya teman-teman. Jadi di sini nggak aku tambahin bumbu apa lagi ya. Oke, jadi udah selesai. Lanjut, ini aku mau goreng ikan dulu teman-teman. Jadi ini tadi aku beli 1 ekor ikan nila. Ini aku goreng pakai tepung supaya nggak buat bumbu lagi teman-teman, dan pastinya nggak repot. Terus kalau dikasih tepung ikannya bisa crispy dan lebih enak kayak gitu teman-teman, karena anakku suka ikan yang crispy gitu. Oke, lanjut kita balik-balik lagi teman-teman, takutnya nanti gosong ya kalau nggak rata. Nah kayak gini, jadi gorengnya nggak perlu lama ya teman-teman, nggak repot juga, yang pastinya simple banget teman-teman. Oke, lanjut untuk yang pertama udah kita selesai goreng. Selanjutnya mau aku angkat ya teman-teman, kita pindah ke mangkok lagi. Oke, setelah dipindahin lanjut kita goreng kedua kalinya teman-teman. Jadi tadi aku beli ikannya 1 ekor aja, kebetulan hanya
untuk sekali makan ya teman-teman, jadi nggak perlu banyak-banyak, soalnya kita warungnya dekat, jadi kalau mau belanja nggak perlu jauh-jauh, jadi nggak perlu nyetok gitu teman-teman, soalnya malas kadang ikannya tuh nggak segar kalau disetok di rumah itu lama-lama. Nah ini kita balik-balik lagi teman-teman, takutnya nanti matangnya nggak merata. Kalau goreng pakai tepung itu masih wangi banget teman-teman, terus dia nggak lengket kayak gitu. Kadang kalau kita pakai bumbu kebiasaannya lengket teman-teman. Oke, udah matang, lanjut kita angkat lagi teman-teman. Nah jadi inilah lauk simpel ala-ala aku teman-teman, yang pastinya nggak repot. Oke lanjut nih, aku mau numis oyong lagi teman-teman. Udah sekian lama aku gak masak oyong, jadi hari ini aku mau masak lagi. Ini aku pakai bumbunya cukup simpel, bawang merah, bawang putih, cabai rawit sama kunyit aja teman-teman. Kenapa teman-teman nanya kenapa pakai kunyit? Karena kami lebih suka ini ya, untuk warnanya kuning, terus kayak lebih enak aja sih teman-teman pakai kunyit. Baunya iya bentar saya rasanya juga enak. Iya sayang. Nah setelah itu aku tambahkan sedikit air putih ya teman-teman. Setelah mendidih kita masukkan oyongnya. Ini tadi aku pakai 2 oyong aja teman-teman, males banyak-banyak takutnya nggak habis nanti. Nah setelah oyongnya matang kita aduk-aduk, kita cek dulu teman-teman apakah oyong udah matang beneran. Takutnya nanti masih keras. Selanjutnya ini aku tambahkan lagi 1 butir telurnya yang udah aku potong-potong teman-teman. Nah kayak gini penampakannya. Menurut aku tuh kalau pakai kunyit tuh lebih cantik teman-teman, warnanya nggak pucat kayak gitu. Jadi inilah hasil masakanku hari ini teman-teman. Setelah dirasa rasanya udah pas, ya udah jadi tinggal diangkat semuanya udah matang. Jadi cukup sekian teman-teman masakan simpel aku. Makasih dan nonton, bye bye.